Di pagi yang cerah, matahari perlahan menembus jendela kecil di rumah Bloopy. Burung-burung bernyanyi pelan, dan angin meniup lembut tirai putih di kamarnya. Tapi Bloopy masih meringkuk, memeluk bantal kesayangannya. Ia berjalan gontai menuju dapur, menyeret kakinya seperti boneka tanpa semangat. Padahal di luar sana, sinar matahari menyapa penuh kehangatan, dan dunia sedang menunggu untuk menunjukkan keajaiban kecilnya. Tapi Bloopy belum siap melihat itu. Setidaknya, belum sekarang. Bloopy berjalan keluar rumah sambil membawa roti gosongnya. Ia duduk di tangga depan, masih sedikit kesal. Tapi kemudian, angin lembut berhembus, membuat bulu birunya bergoyang halus. Angin itu seperti pelukan kecil dari alam, membelai pipinya, meniup rambutnya yang acak-acakan, bahkan membawa aroma bunga dari taman sebelah. Untuk pertama kalinya pagi itu, Bloopy menutup mata dan menarik napas dalam-dalam. Tiba-tiba, hatinya jadi lebih tenang. Ia sadar, dunia ternyata menyapanya dengan cara lembut yang sering tak disadarinya. Setelah merasa lebih baik, Bloopy memutuskan berjalan ke taman. Di sana, ia melihat temannya, Tiko si tupai kecil, sedang sibuk mengumpulkan biji. Tiko selalu terlihat bersemangat. Bloopy diam sebentar, lalu ikut tertawa. Entah kenapa, semangat Tiko menular. Mungkin benar, hidup gak harus sempurna untuk bisa terasa menyenangkan. Saat berjalan, Bloopy melihat seekor kelinci kecil duduk sendirian, tampak murung. Tanpa pikir panjang, ia mencari sisa balon di tasnya. Setelah beberapa kali tiupan, fush, jadilah balon biru kecil berbentuk hati. Ia memberikan balon itu kepada si kelinci. Kelinci itu menatap balon hati itu, dan senyum kecil perlahan muncul di wajahnya. Melihat senyum kecil itu, Bloopy ikut tersenyum lebar. Kadang memberi sedikit waktu untuk membuat orang lain bahagia bisa bikin hati kita ikut hangat juga. Bloopy dan Tiko berbaring di rumput, menatap langit. Awan-awan bergerak membentuk bentuk lucu. Lihat, kata Bloopy, itu mirip aku. Tiko tertawa. Haha, iya, tapi awannya lebih kurus. Keduanya tertawa. Langit menunjukkan bahwa keindahan bisa muncul kapanpun kita mau melihatnya. Saat sedang berjalan-jalan, Bloopy melihat sekumpulan semut berusaha memindahkan remah roti besar. Ia berjongkok untuk melihat lebih dekat. Wah, berat ya, gumamnya. Nih, aku bantu sedikit. Dengan lembut, ia mendorong remah roti itu. Semut-semut itu sejenak berhenti, lalu melambaikan koki-koki kecil mereka seolah berterima kasih. Bloopy tersenyum puas, merasa hangat telah melakukan kebaikan kecil. Tiba-tiba, hujan turun pelan. Bloopy dan Tiko berlari mencari tempat berteduh. Duh, basah semua, keluh Bloopy. Tapi lihat, kata Tiko, tanahnya jadi wangi banget. Hujan membuat dunia terasa segar. Bahkan basah pun bisa jadi menyenangkan. Setelah hujan, Bloopy melihat pelangi kecil di genangan air. Ia jongkok melihat pantulannya. Kecil banget, tapi cantik banget, bisiknya. Bloopy sadar, keajaiban tak harus besar. Kadang, yang kecil justru paling istimewa. Bloopy dan Tiko duduk di bawah pohon, membuka bekal, buah, dan roti. Tadi aku kesel, sekarang malah lapar, kata Bloopy. Tiko tertawa kecil. Berarti kamu udah baik kan? Mereka makan bersama, tertawa, dan berbagi. Ternyata kebahagiaan bisa sesederhana makan bareng teman. Sebuah daun jatuh di pundak Bloopy. Ia mengambilnya perlahan. Daun ini sederhana banget, tapi warnanya cantik ya. Bloopy tersenyum. Ia mulai sadar banyak hal kecil yang selama ini ia lewatkan. Saat pulang, Bloopy bertemu seekor anak kucing kecil tersesat. Hei, kamu sendirian ya? Yuk, aku antar pulang. Bloopy merasa hangat di hati. Menolong ternyata juga membuat bahagia. Langit berubah oranye.
Bloopy duduk di jendela, melihat matahari tenggelam. Ia sadar, dunia ini indah banget. Kalau dilihat pelan-pelan, momen ini adalah hadiah. Sebuah pengingat bahwa setiap detik sangat berharga, hadiah yang sering kita lupakan. Mungkin inilah saatnya untuk berhenti sejenak dan benar-benar menghargai waktu yang kita miliki. Bloopy membuka buku kecil dan mulai menulis. Hari ini aku bersyukur karena tertawa, menolong, dan melihat pelangi kecil. Ia tersenyum puas. Ternyata banyak hal yang bisa disyukuri ya. Ia pun menutup bukunya dengan hati ringan. Malam tiba. Bloopy menatap bintang di langit. Terima kasih ya. Hari ini menyenangkan banget. Kadang yang membuat hidup indah bukan hal besar, tapi hati yang tahu cara bersyukur. Baru saja Bloopy menutup buku catatannya, terdengar suara kecil di luar jendela. Ternyata Tiko datang membawa kacang kesukaannya. Bloopy, aku bawain cemilan buat malam ini. Bloopy tersenyum lebar. Wah, makasih Tiko. Kamu selalu tahu cara bikin aku senang. Mereka duduk bersama di tangga depan, sambil menikmati langit senja yang mulai berubah jingga. Bloopy merasa bahagia, karena disadari atau tidak, punya teman yang peduli juga salah satu hal kecil yang patut disyukuri. Ketika malam mulai turun, Tiko menunjuk sesuatu di rerumputan. Ada cahaya kecil menari-nari. Lihat, kunang-kunang. Bloopy mengambil toples kecil dan dengan hati-hati menangkap satu. Ia memandangi cahaya hangat di dalam toples, seperti bintang kecil di genggaman. Kecil banget, tapi indah banget. Kadang, keajaiban paling berharga datang dari hal yang nyaris gak kelihatan. Tiba-tiba, lampu rumah Bloopy mati. Semuanya gelap gulita. Wah, kenapa mati lampunya? Tiko menyalakan lilin kecil. Sinar lembut memenuhi ruangan. Ternyata, lilin ini bikin ruangan jadi tenang ya. Tanpa gadget, tanpa lampu terang, mereka mengobrol lambat tentang hal-hal kecil yang mereka sukai. Gelap pun bisa terasa hangat kalau diisi tawa. Bloopy mengambil gitar kecilnya. Dengan suara pelan, ia mulai bernyanyi tentang hari yang panjang. Kemudian tertawa. Tiba-tiba sembunyikan. Dunia tak selalu sempurna, tapi hatiku bahagia. Itu bertawan pelan. Malam itu sunyi, tapi tempat Bloopy mengambil kertas kecil, lalu menulis, "Untuk diriku besok, jangan lupa tersenyum, walau roti gosong lagi." Ia menempelkan surat itu di kaca jendela agar bisa terbaca saat bangun nanti pagi. Hehe, biar aku nggak lupa bersyukur lagi. Setelah hari yang panjang, Bloopy berbaring di kasurnya. Kunang-kunang dalam toples masih menyala lambat di sampingnya. Terima kasih ya, hari ini luar biasa banget. Matanya perlahan tertutup. Dalam hati, ia tahu setiap hari bisa jadi istimewa, asal kita mau melihat sisi baiknya. Dalam tidurnya, Bloopy bermimpi. Ia berjalan di taman besar penuh balon warna-warni, kupu-kupu raksasa, dan roti panggang yang gak gosong. Haha, akhirnya roti sempurna juga. Dalam mimpi itu, semua hal kecil yang ia syukuri tadi berubah jadi keajaiban besar. Ia menari bersama Timon-Timonia di bawah langit berpelangi. Pagi baru aja dimulai. Burung-burung berkicau dan sinar matahari pelen-pelen menyelinap ke jendela rumah Bloopy. Tiko, si sahabat kecil berbulu oranye, datang sambil bawa 2 roti hangat. "Pagi, Bloopy. Aku bawain sarapan," katanya ceria. Bloopy nyengir lebar. "Wah, makasih. Tiko, kamu baik banget hari ini." Mereka duduk di tepi sungai, makan roti sambil lihat air yang mengalir pelan. Tiba-tiba, plak, sesuatu jatuh dari langit, nyaris kena kepala Tiko. Bloopy dan Tiko melongo bareng. Ternyata
selembar daun berbentuk hati. Lucu banget. Seru, Ciko. Bluepy memungutnya, menatap ke langit sambil senyum. Mungkin ini hadiah kecil dari langit buat kita, Tiko. Angin bertiup lembut, dan daun-daun lain ikut berjatuhan. Tiko menadahkan tangannya. Hujan daun cinta nih. Bluepy tertawa. Haha, iya, kadang kebahagiaan datang dari hal yang gak kita sangka. Ya, keduanya tertawa kecil, menikmati pagi itu dengan hati yang ringan. Sore harinya, Bluepy mengecek pot bunga kecil di depan rumahnya. Ada satu bunga yang belum juga mekar, padahal sudah dia siram dan rawat tiap hari. Bluepy menunduk, wajahnya agak sedih. Apa aku kurang perhatian ya? Dia duduk di samping pot itu, lalu berkata pelan, "Nggak apa-apa deh, semua punya waktunya sendiri buat tumbuh." Keesokan paginya, dia menyalami bunga itu lagi sebelum berangkat jalan-jalan. Dan pas pulang sore, kelopaknya mulai terbuka. Bluepy loncat kegirangan. Akhirnya, kamu mekar juga. Dia tertawa sambil menepuk dada. Ternyata sabar dan terus berbuat baik itu juga bentuk syukur.